ti Ama, ti ayat ken imbagna, tinatangsi lipaten ken amin sakiti naken, ni Jesus ti suruten ta, amin amay maysa, intayamin ikanta, ragsaken kapya, pagyamana ti Ama, ti ayat ken imbagna, tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kuma kada kayo, ilagip keterembakan tayo, ti fiesta ni Santo Papa Juan may ka-23 ti Santo Papa nga nangipingat ti panagpabarokan, panagbalbaliw ti iglesia tayo, ti inspirasyon na isu ti nanipudan na ti adu nga panangabarwanan. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti na santuan na misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kadagayum at kakabsat tasya ka nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay iso ang pakpakasyak ken Santa Maria Agnanay na Birhen kadagiti amin anghel ken sa santo. Tay kakasira kumay ti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pagkawanam nagiti basbasol mi katalan na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Apo kasyan na kami, Kristo kasyan na kami, Apo kasyan na kami. Kumalarag tayo, manakabarin amin na Diyos, si papakumbaba kami ngagdawat ken ka, babaan ti panangibabaet ni San Juan may ka-23, dagdagam dagiti parabor mo kada kami, itdem ti kapya bayat ti panagbiag mi, gapo ken Kristong anak mo ken Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Siak ni Isaak nga adipen ni Kristo Jesus ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios a mangis kasaba iti naimbag a damag na. Nabayagan ngin kari ti Dios daytoy naimbag a damag a nailanad kadagiti na santua na surat. Digiti profeta at inaramat na anang ipakaammo iti daytoy. Daytoy na imbagadamag isu ti may papan iti anak na, niapot tayo Hesu Kristo. No may papan iti kinatao na, nagtaod iti kapututan ni David. No may papan iti kinadios na, naipakita babaen tinaindaklan a panakabalin, ngay isu ti anak ti Dios gapo iti panagungar na. Gapuken ko na, inted ti Diyos kanyak ti gundaway ngagbalin nga apostol itinagan ni Kristo. Tapnoy dalan ko amin at tao amamati ka nagtulnog. Uray met da kayo nga da di ta Roma. Inayaban na kayo ti Diyos tapno agbalin kayo ako kwa ni Yesu Kristo. Daytoy ti gapuna ang nagsuratak kada kayo amin nga da di ta Roma. Da kayo ngay ayaten kaninayaban ti Diyos nagbalin at tao na. Sapay kumata parabor kental na tited kada kayo ti Diyos nga matayo kaniya po Yesu Kristo. Tisaw ti Apo. Impakamu ti Apo ti panakabalin na amang isalakan. Kantaan niyo ti Apo iti barua kanta, gapu kadagiti nakaskas tao ngay naramid na. Nagunod na ti balaygi babayan ti bileg, ken ti nasantuan na panakabalin na.
Nakamuti apo ti panakabalin naman sa lakon. Inwaragawag ti apo ti panagbalay gina. Impakam muna kadagiti pagilyan ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita digiti tattao iti amin na disu ti panagbalay ti Dios tayo. Idiriyo da kayo amin adaga ti panagdaydayo iti apo. Itanukyo kadagiti kanta ken diri iti rag-o. Sa pulampay ti pagarian ti apo kas maibag. Hallelujah. Ti apo adda kuma kada kayo. Di sumaganad na daw itinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi umadado dagiti tattao ang mga ribongbong ken Jesus. Intuloy na tinagsao. Nagdakes ket din dagiti tattao kadagitoy ngaldaw. Agdawat da iti milagro ngamawanto ti maited kadakwada. Malaksid ti milagro ni Jonas. Kas iti panagbalin ni Propeta Jonas a pagilasinan kadagiti taga Ninive. Kas tamet ngagbalinto ti anak ti tao a pagilasinan dagiti tattao kadagitoy a panawen. Intunal daw ti panangukom tumakder to ti reyna iti abagatan amang pabasol kadagiti tattao iti daytoy a kapututan. Nagsipod ta naggapo iti pungto ti daga tapno umay na denggen tinainsiriban a panursuro ni Solomon. Ibagak kada kayo adda ditoy ti maysa na tantanok ngem ni Solomon. Intunal daw ti panangukom tumakder to dagiti taga Ninive amang pabasol kada kayo. Tanagbabawi da kadagiti basbasol da idinangeg da ti panangas kasaba ni Jonas. Adda ditoy ibagak kada kayo ti maysaan na tantanok ngem ni Jonas. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti panagdalyasat tayo iti daytoy nga biag. Nasken nga sukimaten tayo. Tuntunen ken biruken tayo. Tinakam ti Apo. Marigatan tayo nga mangtuntun, mangbirok, mangsukimat, ken mangdengeg. Kadagiti ibaga ti Apo kada tayo. No san tayo nga mangrugi iti panaglukat a makipatang ken kuana. Isut gapuna nga dagiti amin nga panangikagumaan tayo iti panaglualo ket iturong na tayo nga iturong ti panaglukat iti puso ken ti lapayag ti pammati. Talaga nga biruken ken tuntunen tayo anya ti ibagbagana kada tayo. Umuna nga pakaamuan ken pakasarakan tayo. Babaan iti sauna, iti nasantuan a Biblia. May kadwa, babaan kadagiti inaldaw-aldaw nga pasamak ken pagteng ti panagbiag tayo. Ti agmalam tunggal aldaw nga panagbiag tayo, makisasaw ti Apo. Ada ibagbagana kada tayo. Nasken lang nga biruken tayo lata. Daya ayan ti mensahe na. Adda ibagana, adda isuro na, iti tunggal, pagteng, ken pasama. May katlo, dagiti mararamid, ken mapaspasamak, iti aglawlaw tayo. Nga ti ibagbagana, gita ti ko natin nga pagilasinan, ti agdama apanawan. Ti duras ti teknolohiya,
ti pandemya, dagiti sa nga lubungan nga panagsususik, no panaggugubat, dagiti amin nga mga pektar iti panagbiag ti tao. Apay nga adda dagiti natural didigra, wano didigra nga agtaod iti isang kaparsuaan, dagiti bagyo, dagiti gengened, dagiti layos, dagiti landslide, dagiti bantay-bantay nga basura, ado ti ibaga ken isuro da dagitoy nga dumteng ken mapaspasamak kada tayo. Wenno rayno mapantay laeng kadagiti asidegunay ken mapaspasamak iti mismo nga panagbiag tayo. Dagiti babasit ken dadakkel a panagsususi, dagiti panakalipat, kadagiti panakalipat kadagiti umiso ken mayataday. Dagiti mapaspasamak ti kultura tayo. Umubing nga magbaling nga garamugang ti lubong tayo nga sabali ti pangpangruna na panakalibtaw iti kinapatagtal daw ti Apo, anag dagiti panagtrabaho, panangged, serbi dagiti bindisyon ti Apo nga material, apay dagitoy, kitaan tayo, nutuntunan tayo, babaan ti panagkararag tayo, adda ibagbaga ti Apo, magkipatpatang ti Apo. Ure paya dagitoy, apay nga pati panagadal, ket sabalin ti sistema na, nya ti pagturungan na daytoy. Ti di ununana ket awan met ti panagbasa. Kung kitaan kumangem dakkel nga banag antay nga maibaga nga kayat ti Apo nga diti agadalen ngem dumano kitaan tayo ket apay nga nagbati tay aminen iti balbalayen. Jike balay ang kay rumumuar. Nya ti nagdakkel nga ibagbagana naliwayan ken nalibtawan. Di mismo nga pamilya tayo, sunga dayjay tay latan, tatta garod gundaway ken tiyempo, tapno umununeg, ti ayan-ayat, langen-langen, pinakawan, panakamuli, di mismo nga uneg ti pamilya. Di pa nagkakabsat. Kitaan tayo. Apay-pay, dagitoy, nga nagsardeng amin nga trabaho, nagsardeng amin nga luglugan, nagsardeng amin apay-pay, day tamanen. Tagarod, idi pimaspas amin nga lugan, kada barko, kada eroplano, kada napaspas amin, sardeng ka. Dikat pay, ibaga namanan, nga adu ngamin mo, ti pinataod na, nga nasayaat, ngam adu mo, ti pinataod na nga dakes. Ti panaginad dayo, ti papanditoy, ti papandijay, ti panaggaraw ditoy, ti panaggaraw dijay, ti panaggaraw, garaw, transportasyon nga rod. Movement, tal nga. Kasi dita nga ibaga ti Apo kada tayo. Manen, tapno, ti panagbiag tayo, kadilag bali nga turadek, amamutten ti turungon na, amamutten ti anag na. Kitaan tayo ko, agsubsubli jay simple. Idi ke mangnamnama kadatan ti agtaud dijag kinto nawanen agsubli manen. Nga idi ununana mapataod tayo dagiti bukod tayo nga taraon, dagiti bukod tayo nga kasapulan. Agsubli tayo manen dijay kinapatiglata iti panagmulmula, gardening, backyard gardening. Talaga, no amirisan tayo, kitaan tayo lang nga talaga, dagiti pagtengken paspasamak. Nagbirok da ken ni Apo Isus, iti senyal, pagilasinan, ken ti bagana. Anya pa iti baga kadagiti nga tattao nga natangken tulim baong ko ni Jonas. Ni Jonas iti daan nga tulag na ibaon, tapno ti kasta mangted iti pagilasinan, di damot binigbig. Wen,
adumat dagiti ited ti Apo nga pagilasinan kada tayo. Gabutan napno tayo, iti bukod tayo, intunukuan, di tayo mailasin, di tayo mangeg, di tayo makita, di tayo maamiris. Kumapoy, yayan ti panagamiris tayo. Intunukuan, agibasar tayon, kung tayo di kalman, no bukod tayo nga kinakunang, kasan tayo nga, bigbigan ti sirib ti Diyos, babaan ka dagiti sasauna, maiwawa tayo, mapukaw tayo, ngamiyaman pa'y Apo, Torinton na iwawa tayo kada napukaw tayo. San na tayo lata sardayan? San na tayo lata baybayan ni Apo Diyos? Tuntunan kan itid na lata, dagiti pagilasinan tayo, tano maamiris tayo, tapno makita tayo. Kat ti inaldaw-aldaw nga pan nakimisa akat, talaga nga riingan na tayo. Riingan na tayo, kapatang na tayo ti Apo. Iturong na tayo lataken kwa na. Nasken nga rod iti kanayon nga, si lulukat nga lapayag, si dadaan nga puso, nga mga klon iti ibagana, kun iti isuro na. Iti kinatao tayo, mabaling nga mangag tayo, mabaling nga marikna tayo, nga mintunukan, agbaaw, latta, balimpay nga kuna tayo nga nagpatinggal at tunag ti simbaan, nagmayat pa yung malagya dengag, nagmayat pa yung malagya gagam, intunukan, nalibtawan tayo manan, aduman nga rasunan no apay. Nga po nga tati upay tayo, nga po nga tati panagkapsot tayo, nga po ti kinarasi tayo. Ngam, agtalidad tayo kung mga natibker, nga saan na tayo nga sardayan, kasauna tayo latta, adalat tayo ibagana, iturong na tayo latta, kenkwana. Dawat tayo ti kaasi ti Apo. Dato'y tudo na ita, kat siyempre, tapno mawarningan tayo, ang kabil nga signal number 1 dito'y, ti mata ti bagyo ke ibagada nga adadjay, ngudo ti Luzon, dagijay babasit nga isla, jay nga to ti Luzon, nga madana isang sangayin nga persana nga agpuspusipos, nga cyclone, mabalin nga interior Luzon, kuna na, dato'y tudo, epekto na, mikararag tayo kano, tapno, dito nga cyclone, kat saan nga pusipos nga mang didigra dito, hindi pumano latta kuman, so dagiti, dodawatan tayo, ta may kanawa dagiti panagaapit, kan dagiti mabaling nga pataudon na ta, siyempre, aduti agdanag man ata, signal number 2 data, nga mabaling agbaling nga number 3, agbaling nga number 4, agbaling nga number 5. Tama na dyan. Mabalin nga nakabutbuteng, so agsagana. Nadamanan. Ta naginabo dato nga Nando ken Maring. Ginabot nalpas nakapano ni Nando, si mubla ni Maring, adatan ni Maringen. Nakapso ni Nando talalaki kuno dangatang datan ni Maringen, adatan alake. May samanan nga pagilasinan ken senyal timaltalnaan, nakatalon tayo nga tudo tatamampay nga ti panagtalon tayo laeng ket munson na nagsasarno nga nagtutudo awan iti bagyo atatan alata karanan ni paman iti bagyo alaket dawat tayo iti kaas iti Apo iti panakisauna kada tayo babaan kada iti pagtengken paspasamak nang runalatang dito nga sauna ta dayay launay indukit na ididaan nga tulag napan ti Apo kadagiti tattao na babaan kini propeta Jonas inted na nga sinyal napan iti uneg iti ikan iti talungal daw sinyal nga ti anak ti tao into no umay ditoy daga agket talungal daw namat iti pusog ti daga makita tayo siya sino ti makaamiris siya sino ti nakabigbig kadagiti nga pagilasinan mismo ti Apo laang tinangibaga ididimtengan awang nga pulos ti pamalatpatan da ijay daan nga tulag nga day tati kayat na nga sawon ta di danto pay nga rod na bigbig ni Apo Jesus tati ti nga rod klase ti panagpampanuno daket iso ti amuda nga surutan ti Apo kakasje ti mapaspasama di biyag tayo di klase ti panagpampanuno tayo isumot ti kayat tayo nga surutan ti Apo so naulaw tayo imbes nga da tayo ti sumurot intunukan ay naulaw tayo
Dawatan tayo ti grasya na tapno naamnot tayo lata, naamnot at ay talagang birbirukan tayo laan ka sumursurot tayo laan. Ang di nga surutan man apo ti kayat ko, dahil ti man apo uramo man data ka ba karuba ka gurgurak apo dosa man dahil tada. O dadumagat talaga mapan nga datayo iti masulisog nga isla sulisugan tayo ti apo tayo isubang surot jay kayat tayo. Ni Santo Papa Juan John the 23rd, lakayon, iti nagbaling nga Santo Papa, 80 nga nasurok ti taon na. Ti muda ka, mangbutos tayo ti lakayon, tamatayon, pagpampananutan tayo, no sino ti sukat tayo, naiwan na po. Pero jay bagada nga ababa, ti biyag na kung panagturay na, agpayso ababa, ngam jay ka ababa, ti panagbiag na, 5, 6, 7 nga taon lang nga nagsanto Papa, 5 nga taon. 1958, aging gana ti 1963. 5 taon lang nagbaling nga Santo Papa, nagrevolusyon tintero nga lubong ta, inayaban na inangay na aglukat tayo ti simbahan, luktam tayo, dagiti tawa tayo, pastrekan tayo ti baro nga angin, dagiti daddo mga Kristiyano, kakabsat tayo dagita, birukan tayo, no, kasano tayo ngagkay-kaysa, birukan tayo ti panangaba, ay sudaytan, ang grugin, dagiti misa, nagbalin nga, Ilocanon, dagiti papadi, sumangudan, tapno agrambak tayo iti panganan, saanan nga nakatalikod, na dumaduma nga panang pabaruhang nga nabalbaliwan. Day isumot lang nga panursuro ti Apo, ti napabaro nga wagas, kan maikumbiene, iti panawan. Iti kung kunaka nga, saanan nga ipapilit nga agsyampo tayo ti arotang, ta arotang rodda di kadaan nga syampo, ay adumutan ti, sa bali nga shampoo nga nakasasye andumutin ti sapi nga ag shampoo ka pala ti arotang api nga ipapili mo pala ti mamgoong nga usaram jay doyog nagadumutin ti malukong ang tatanaga nagbalbalo nga namin pinsan pati danong mailakon dali talaga nga mama edi bagbaga dagiti bagbagit agbali ito ti chimpo mailakon to ti danom imposible idi aki imposible nga mailakon ti danom nagado apa ilakom ket tadunuman isulat ti libre, hindi na ilako na kaso bimaliw nga talaga na nagbaling nga agom ti taon, nagbaliw ti sistema tayon, pati danong mailakon. Ang kita ante dagi nga hangin pagarok. Agpantalunton dagiti babae, ay never nga napan di panono da idi. Tapandiling laeng nga rod, babae pandiling, lalaki pantalon. Intunukan dumtong ti panawan, agpantalon to ti babae, agpandiling to ti lalaki agpaiso apo kasyan na kami idi mangmangag dagidi babakat imposible day ta imposible ay apo pakawanam itatan nagbaliwon anda malaking bagay din ang ti punto na rayan ka dagiti lalaki agbalinto nga babae dagiti babae agbalinto nga lalaki agasam da ko mga revolusyon grabe nga namalbaliw ket masapol nga birukan tayo lata kasano anya ti mensahe anya ti ibagbaga ti Apo. Tadayi mo lang pagbiit lang madamdama awan tayon bitoy dagama sumublat tumo dagiti dumang agbiagen mapantay tumo diyan na kay sangaratan tayon ngam iti ipapantay diyan na kay sangaratan tayo isu nga nagpateg-a nga talaga nga agbiag tayo ti kunana nga agsagana tayo ket ti panagsagana tayo agket agbiag tayo ti ayat agay ayat aging ganang nga makadanon tayo pagarian ti ayat. Dayta ti talaga nga bugas na dati nga ibagbagamanan ti Apo kada tayo ita dodawatan tayo ti kaasi na lalo dagiti mismo nga tamaan dati nga bagyo dodawat tayo ti kaasi na ti nakadadu nga makita tayo launay nga pagkasapulan ti tao iti tibker iti pigsa ken iti namnaman. Hiruknoy tayo nga rod, dagiti karkararag tayo. Idadawatan tayo dagiti dadaulo ti iglesia tayo. Masarakan da kumati inspirasyon da kini San Juan may ka-20 ket 3 nagsanto Papa nga napunno ti pinget ken pasnek na nga nangiwanwan iti panagpabaro ken panagbalbalo ti iglesia tayo. Sapay talaga ito dadaulo ti iglesia tayo, obispo, papadi, diakono, uray pa'y dagiti dadaulo nga laygo, marik na tayo kumati pa ng barwanan, babaan ti wagas ti panagbiagda,
ti kinasingpet ken kinasantuda. Dawatan tayo iti Apo. Dagiti agserserbi iti gobyerno, tapno ti puspuso da kuma ke namsek, iti panagayat kadagiti serbianda, biruken da kuma ti sapasa kapagimbagan, sanda kuma nga masulisog, nga agpabaknang, babaan kadagiti pondo ti gobyerno, sanda kuma nga irurumen, dagiti tattao, babaan iti kilo nga panagaramat da kadagiti resources ti gobyerno tayo, dawatan tayo iti Apo. Ipaikada tayo amin nga dalito ita, tapno kanahin nga silulukat ti puso, ken panunot tayo, iti panangidalan, iti sao ti Diyos, ket biruken tayo met, tagbalin tayo nga napudno nga pasurot na, kararagan tayo dagiti matutuok, agsagsagaba, iti anyaman na pakarigatan, nang runa dagiti masaksakit, dagiti naapektaran ti COVID-19, kastang mat dagiti mangtamtaming, tapno natarnaw ti isip da, sanda nga mapuno ti kinakuneng, tapno ti gurigor kada trangkaso, ke saan ko mga agbaling nga COVID, ken saan da ko mga pangwartaan, ken panggedan, ken pagkunniberan, dagiti pundo ti nga para ti COVID-19. Dawatan tayo iti Apo. Idodawatan tayo, dagiti maikararagan iti dati nga misa, dagiti agkasangay, dagiti agyaman, dagiti pimusayan, ti Diyos taluad na nga ni Juanita, kan dagiti amin minatay. Nga tarigagayan tayo nga maidawdawatan iti dati nga misa, aginanada kuman iti kapya. Dawatan tayo iti Apo. Apo amom dagiti kasapulan mi, tulungan na kami, tapnukan kanayon nga silulukat ti puso, ken lapayag ti pamati mi, ket indingan mi, ipangag mi, dagiti sursurom, dagiti palagip mo kada kami. Ti kasta, maidalan kami ti inalinteg, ken nasanto na panagbiag, aging gana nga makagteng kam iti pagariam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam, O Apo, daytoy daton ti Santa Misa, idaton mi kenta, denggem kadapo, araraw mi kenta, ti Santa Misa, idaton mi kenta, denggem kadapo, araraw mi kenta. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem Apo dagiti daton nga iruknoy mi, kadagiti altar mo, iti panangilagip mi, ken ni Papa San Juan, may kadwapulo ket tallo, tapno kas ti panangted mo ken kuana iti gloria, babaan daytoy na santo na misteryo, kas tamat nga ited mo kumati pakawan kada kami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay maikari ket rumbeng annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo ken diso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin amin ket agnanan na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Taparagsakam ti iglesia, ti panagfiesta ni Papa San Juan may kadwapulo ket tallo. Pasingkedan na kami agsingpet, babaan tinasantuan na panagbiag na. Isuro na kami, babaan ti panangas kasabana.
ket babaan ti makaayayo ken ka a panangibabaet na ipaay mo kada kami ti panalaknib mo. Makidanggay kami kadagiti anghel ken sa santo. Ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo kunami adi agsartay. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaidayda yawam Hosana, iti kangatuan madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, sikat igubuhayan ti amin na kinasanto, dawaten mi nga ipaimo ta Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagi kandara ni Apo mi ay Jesucristo, isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, tinispisi na saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, daytoy iti bagi, iso amayawat to amay ipaay kada kayo. Kastama takalpasan, dedi panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy, daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanay natulag. Iso may buyat to may pay kada kayo kan iti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason. Arami rin nyo daytoy apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungan, inakam insalakan, sika tinanubot iti sangalubungan. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami tamaikari kami nga dadito saklang mo, katagserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom apo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyosan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi kanamin a papadi. Laglagi pom apo, digiti kakabsat mi amat maturog asina nama, iti panagungar danto, kanamin a pimusayan iti sidong takaasim, awatam ida iti sidong tiranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo matakaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, kan makiranod kami kanainggasatan, Birhen Maria nga ina ti Dios, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anagkapudno anagserbi ken ka, makikadkadwa kam tukad met kadakwada, mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo kan Jesucristo nga apo mi, gapo kan Kristo, sika kaysa kan Kristo, kan iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga ma, taminadayaw kan gloria, ti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kasinsuro ni Apo Jesus, amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakum mo, diti dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinain nga aldaw, pagkawanam dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami,
Di nakambaybayan, nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes, isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idem asiayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisikam ko may ti basol, ket may kanawa kami iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat, tiya ine Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniyak titid ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitam, no dagiti pamati ti iglesia. Kirikas mayan nurot iti pagayatam, ipay mo si aasi. Ti kapiyakan panagkaykaysa, si kang agbiag ka nagari, tignanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kapya, kapya. Kordero ti Dios, amangita. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amangikat kiragiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakanya, minimay salas sa om, mapaimbag tuntoy ka.
Kumararag tayo. Manakabalin amin na Diyos, ipahay mo kadita dito na santo na Eucharistia, rinambakan mi, iti fiesta ni Papa San Juan, may ka-23, pabilgan kan degdegan na, tinailangitan na kirad mi, iti kasta masalimot-matan mi ti sagot mo apamati, ket magna kami iti impatuldom adalan ti panakaisalakan. Gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo ti ayat, ken kapya ti apo. Nagparintumang tayo, kararuan ni Kristo pasantuan na, bagi ni Kristo isarakan na, dara ni Kristo samayan na, danom iti bakrang ni Kristo bugwan na, panagtutuok ni Kristo pakerdan na, unay bagay sus denggan na, kadagita sugsugat mo italib. Di kay palubos sa ken ka, sumina kiti daka sa kabusor, ikanaw na kintunoras ti papatay ko, kiribilin mo ken ka umayak, tapno kadagiti sa santo ka ng Heles bumuyuga, ang magipagdaydayaw ken ka ti agnanayan nga wanting gana. Amen. Ave salwat, ti manubot, asawa ni Nenggasata na Biren Maria, intalaken ka ti Diyos, ti bugbugtong anak na, inter ni Maria, ti panagtalak na ken ka. Irisino mo nagbalin na tao ni Kristo, o nagasa tao se, pariknamat ti kinaamam kada kami, katarabayan na kami ti dana ti biag, igunuda na kami ti grasya, si kanturad, kasalakniban na kami ti amin na dakas. Amen. Ay ayatek nga amak, adaken ka ti amin na panagtalak ko, santo ko maamasarsarita nga wan serserbina ti pananghawag ko ken ka. Titagsipot ta kabailam nga ramiden amin iti sidong na Isus ken ni Maria, pagitam ka di ana indaklan ti kinaimbag mo, akas ti panakabalin mo. Amen. Kararag iti Dios Espiritu Santo, o Dios Espiritu Santo, nasamita padagos to'y kararwat, agtalinad ka kanyak, aramidam nga agtalinay dakmat, nga agnanayin ken ka. Umay ka Espiritu Santo, punwam dagiti puspuso dagiti agayat ken ka, ket sigdam kadakwada ti apoy ti ayat mo. O Espiritu Santo, Espiritu ti kinapudno, umay ka kadagiti puspuso mi, ipaay mo kadagiti ili ti ranyag dayta silaw mo, tapno makayayo da ken ka, babaan ti panagtitimpuyog da, ti maymaysa apamati. Amen. Mangibaon ka, Apo. Agyaman kam ken kaapo, sagot mo ngay nawat mi, degdegan at pamati, nga agayat ken agserbi, taasim. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit iti kararwak. Pampanunotek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo
tabagim ti Ama. Tapno may salakan kami. Timet Ama, inted nakakada kami. Tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy kamaksagan kami, O Apo. Kami tinatumatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madalagag nagsak ni, agsak na tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod maken tuloy kami, at tuy kamaksagan kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit miklubo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Itibay ko na siya'y ang mamati ti luto, palagayat ni ti panatao. Masuto et parabor, agyaman kami Apo. Magkasuto et parabor, agyaman kami Apo iti binim. Misyon,
Agim isagot ni naputukin kami, ato'y kang sa namin.